anak ti Manalon. Tinaganak ko ket agriing da iti nasapa. Ural saan pay asumangpet iti init. Dagiti imada ket agkalkalyo gapu iti kinabayagdan nga agtrabaho iti taltalon. Uray umay iti tutu wenno init. Mapanlat tay suda iti talon. Saan nga kas pangadayaw. Ngem isu iti kakasaad dalaeng nga panangbiag kada kami. At dadagiti aldaw nga basit laeng ti apit. Ket saan nga umanay nga pangsubad iti kasapulan mi. At damet dagiti oras nga amok uray handa nga ibaga kada kami ket nabannog ken marigatanen iti bagida. Ngem uray iti maminsan saan da apulos nga impadik na iti rigat kada kami. Binagkat da amin ang agmay-mesa iti rigat nga kasla kadagiti sakot ti bagas nga ibagbaggat da iti likod da iti naldaw-aldaw. Inaramid da amin iti kabailan da tapno laeng panagpat ko dagiti arapaap asaan da nga natumpal para iti bagida. Nabalinan da nga binayadan dagiti tuition fees nga ni ribo-ribo. In paay ti allowance ko dagiti medical equipment, uniform, libro nga kakangina, ken amin nga kasapulang. My parents never read medical books, but they taught their child something no textbook could ever could. They taught me how to grow, not just crops, not just foods, but how to grow through hardship. They taught me how to plant seeds of patience, water them with effort, and harvest resilience. They taught me that growth doesn't come easy,